Sige. Ito na makagawin yung cellphone na binibideo kita. Hindi na, hindi na. Ganyan lang, para ano. Ayusin mo yun. Easy. Yes. Ako, ulit. Easy. Iya pa, hila pa, hila pa. Hilahin mo pate. Ito. Sige. Sige. Okay lang yan. Mahaba pa. Kunti na lang, boy. Kunti na lang. Ayan. Sagad. Hila pa? Okay na to.